Sore itu jalan raya membelah pesawangan seperti bekas luka panjang. Truk-truk tua menggeram lewat, motor-motor menjerit pendek, dan angin dari sawah membawa bau tanah panas serta suara jangkrik yang lelah. Di pinggir jalan, seekor kera betina duduk di atas tiang pembatas. Tubuhnya kurus, bulunya kusut oleh debu, dan di dadanya menempel erat seekor bayi kera mungil yang bulunya masih halus seperti kapas lembab. Mereka duduk berdua menatap mobil-mobil yang berlalu. Mata sang bayi bergerak cepat mengejar bayangan roda. Tangan mungilnya menggenggam bulu dada ibunya erat. Kadang pengendara melempar pisang atau biskuit dari jendela. Kera-kera lain berebut, melompat, berteriak. Tapi si betina ini hanya mengambil satu, membaginya dua, lalu menyuapkan setengahnya ke mulut kecil itu pelan-pelan. Seperti dunia masih utuh selama makhluk kecil itu ada di dadanya. Hingga hari itu, seekor kera jantan muda melintas dari sisi seberang, membawa kulit pisang. Dan si bayi, penasaran, berani, polos, melompat turun dari pelukan ibunya, berlari menyeberang jalan. Klakson meraung, ban mobil menjerit. Suara hantaman itu tidak besar, tapi cukup untuk memecah dada. Tubuh mungil itu terpental ke bahu jalan. Diam. Mata kecilnya terbuka setengah seperti sedang mencoba tetap melihat ibunya untuk terakhir kali. Ibunya menjerit, lari ke tubuh mungil itu, mengangkatnya, mengguncangnya, mengeluarkan suara lirih yang membuat jalan raya tiba-tiba sunyi. Mobil-mobil melambat. Beberapa pengendara menoleh cepat lalu mempercepat gas. Karena tidak ada yang tahu harus berbuat apa pada luka yang terlalu telanjang untuk disentuh. Kera itu duduk di pinggir jalan, memeluk bangkai kecil itu ke dadanya, memandangi langit sore yang berubah merah, seolah warna itu keluar dari dadanya sendiri. 3 hari kemudian, bangkai kecil itu sudah tidak ada. Orang-orang bilang, malam sebelumnya seekor kera jantan muda menyeretnya ke semak dan pergi. Karena alam punya caranya sendiri untuk menghapus kesedihan yang terlalu keras. Tapi kera betina itu tetap duduk di tempat yang sama, di atas tiang pembatas. Matanya kosong, dadanya kosong. Ia tidak makan, tidak ikut berebut pisang dari pengendara. Hanya menatap aspal yang membara di bawah matahari. Hari keempat, ia turun dari tiang, berjalan limbung menyusuri bahu jalan, seperti seseorang yang lupa sedang mencari apa. Di dekat tumpukan sampah kecil di tepi sawah, ia menemukannya, sebuah boneka bayi lusuh, separuh tubuhnya compang-camping. Matanya tinggal satu, kainnya penuh lumpur dan ujungnya terbakar sedikit. Kera itu menatap lama, lalu duduk, mengangkatnya perlahan, dan menempelkannya ke dadanya. Di tempat yang masih dingin sejak anaknya hilang, ia duduk lama di sana, mengayun-ayunkannya perlahan, mengeluarkan suara dengung lirih yang dulu ia pakai untuk meninabobokan anaknya. Sore turun pelan, dan untuk pertama kalinya sejak jalan itu merenggut segalanya, kera itu kembali terlihat bernapas. Hari-hari berikutnya, jalan raya itu kembali bising. Klakson saling sahut, motor berbaris seperti semut tergesa, dan bau solar bercampur debu menempel di udara seperti karat. Tapi di atas tiang pembatas yang sama, kera betina itu masih duduk.
Kini dengan sebuah boneka bayi lusuh di dadanya, ia membawanya kemanapun pergi. Saat turun mencari pisang dari tangan pengendara, boneka itu diselipkannya di antara perut dan lengan. Saat duduk di cabang pohon pinggir sawah, boneka itu diletakkannya di pangkuan. Ia membersihkan mata plastiknya yang retak dengan ujung jarinya, seolah rasa cinta bisa menempel di permukaan yang pecah. Ia tidak lagi bersuara nyaring seperti kera-kera lain. Ia diam, lembut, berjalan pelan. Kadang ia mengayun-ayunkan boneka itu pelan sambil mengeluarkan suara dengung rendah, seperti nyanyian yang hanya bisa dipahami oleh dada yang pernah retak. Kera-kera lain mulai menjauhinya. Mereka mengangkat bibir, menggeram pelan, karena mereka tahu ada sesuatu yang salah tapi tak bisa mereka sebutkan. Maka mereka hanya menatap dari jauh, sementara ia tetap memeluk benda tak bernyawa itu. Dengan cinta yang masih hidup sepenuhnya, para pengendara mulai memperhatikannya. Pengemudi truk melambat saat melintas. Pengendara motor menoleh sambil tetap memegang gas. Beberapa anak kecil menempelkan wajah di kaca jendela mobil. Matanya membulat bingung melihat seekor kera berjalan di bahu jalan, sambil membawa bayi boneka ke dadanya. Beberapa orang memotret dari kejauhan. Ada yang tertawa pelan, ada yang mengerutkan kening, ada yang mengucap lirih, kasihan. Tapi tidak ada yang turun, tidak ada yang mendekat, karena tidak ada yang tahu bagaimana menyentuh kesedihan yang terus memilih hidup. Kadang boneka itu jatuh saat ia melompat ke pagar, dan ia akan menjerit, turun cepat, meraih boneka itu dengan dua tangan gemetar, lalu menempelkannya lagi ke dadanya. Menatap sekeliling dengan mata merah tajam, seolah menantang siapapun yang berani mengambilnya. Setelah itu ia akan duduk lama di tiang pembatas, mengayun-ayun boneka itu dengan tangan yang gemetar halus, sampai matanya kembali tenang. Sore demi sore berlalu, sawah menguning, burung pipit turun seperti hujan ringan, dan matahari memanjangkan bayangan mereka berdua ke aspal panas. Di dunia yang tidak pernah mengerti kehilangan, seekor kera betina menjadi monumen kecil kesetiaan, memeluk boneka yang tak pernah tumbuh, seolah waktu bisa diundur kalau ia mencintainya cukup keras. Musim kemarau datang, sawah mengeras, batang padi memutih seperti tulang, dan jalan raya bergetar di udara panas. Kera betina itu masih duduk di atas tiang pembatas. Boneka lusuh itu masih di dadanya. Kini warnanya pudar seperti abu. Matanya yang tinggal satu makin keruh. Tapi pelukannya tetap erat seolah waktu tak punya hak atasnya. Tubuhnya makin kurus, punggungnya melengkung, bulunya rontok di bahu, langkahnya pendek-pendek, tapi ia tetap melompat ke cabang pohon rendah di tepi sawah, hanya untuk mengayun boneka itu sebentar, seperti sedang menunjukkan langit pada anaknya. Kera-kera muda tak lagi mengganggunya. Mereka menatapnya dari jauh dengan mata redup, lalu berlalu tanpa suara, seperti tahu bahwa ada kesedihan yang terlalu tua untuk disentuh. Kadang pengendara masih melempar biskuit dari jendela. Ia jarang mengambilnya. Ia hanya duduk diam, mengusap kepala boneka itu dengan ujung jarinya, memandang lurus ke jalan raya, seperti menanti sesuatu yang tidak lagi mungkin datang.
Sore-sore jadi lebih panjang. Matahari lamban turun. Bayangan mereka berdua membentang ke arah bekas pohon jambu yang dulu jadi tempat anaknya bermain. Ia menatap bayangan itu lama, lalu menunduk, memeluk boneka itu lebih erat, seolah takut waktu ikut mencurinya. Pagi itu udara hening seperti kaca. Tidak ada angin dari sawah, tidak ada suara motor dari kejauhan. Hanya sinar matahari pertama yang turun tipis di atas aspal yang masih dingin. Beberapa petani yang berjalan menuju sawah menoleh ke arah tiang pembatas. Ia ada di sana, seperti biasa, duduk membungkuk, mata tertutup. Boneka lusuh itu masih di dadanya, tapi tubuh kecil itu tidak bergerak, tidak bernapas. Tangannya masih menggenggam boneka itu erat, seolah ia tahu kematian akan datang, dan takut benda kecil itu jatuh sebelum ia sempat pergi bersamanya. Matahari naik perlahan, menerangi wajahnya yang damai, membakar bulu abu-abu tuanya jadi keemasan sesaat. Seekor kera jantan muda mendekat pelan, menatap tubuhnya lama, lalu duduk di tanah, menunduk pelan seperti memberi hormat. Jalan raya kembali bising, truk-truk meraung, motor-motor menjerit, dan orang-orang melintas tanpa tahu bahwa pagi itu, di pinggir jalan yang tak pernah berhenti melukai, ada satu makhluk kecil yang menolak melepaskan cinta sampai napas terakhirnya. Boneka itu masih menempel di dadanya. Ketika petugas jalan datang siangnya dan memindahkan tubuh kecil itu ke tepi sawah, mereka tidak tahu harus bilang apa. Jadi mereka hanya diam, menatap tubuh yang tenang itu. Dan untuk pertama kalinya, jalan raya yang bising itu terasa seperti menahan napas.